Културни права представяю катеґорию людских правох котри защицую право у обласци култури, науки, литератури, уметнїцкей продукциї, образованя, културного идентитета, вирского живота, язика и обичайох. Може обачиц же 70 роки после Универзалней декларациї людски права на даяки способ вше слабши и слабши. Я можем повесц же вчера, наприклад, вишол текст у Financial Timesu, дзе ше поставя питанє же чи Совит Европи одустава од людских правох. Прето же Совит Европи, наприклад, снователь Суда за людски права 59. року и нєшка ше указує же держави просто нє почитую людски права, а вони охабяю тоти держави же би далєй мали полноправне членство у Совиту Европи и випата же людски права вше слабше и слабше охранєни. У нашей системи велї права добре защицени, алє єст сегменти, як цо то авторски права, котри ище вше нє таки яки би требали буц. Заключене и же розлични меншини розлично институцийно розвити. Тиж поведзене же ше даєдни терашнї правни рамики у Закону о националних меншинох у пракси указали як нєдобри. Ja očekujem da će se ipak naći neki konsenzus, da će se... Очекуєм же ше пренайдзе консензус и же ше баржей будзе водзиц рахунка о думаньох националних совитох, бо ше роби праве о нїх и о їх меншинскей самоуправи. Думам же ше найду квалитетнєйши ришеня од тих котри ше у пракси указали як нєдобри. З другого боку, наздавам ше же ше редефиную рамики котри по интервенциї Уставного суду остали нєпополнєни. Праве тота тема и тема часопису Мост, котри представени у Заводу за културу Войводини. Свойо замеркованя и препатрунок медзинародного, економского, социялного и политичного контексту и препатрунок стану културних правох у бунєвацкей, мадярскей, рускей, горватскей, ческей и македонскей националней меншини читачом представели дзешецеро авторе.